Hnub no ua kuv tus me tub Nyiaj vas kawj, nws muaj 19 xyoo rau hnub no lawm. Tis txav w. Qhov Kimberly ua no ces thaij coj mus tso rau kuv niam laus nkawd tshooj, nej ib tsam peb muab tso ces nej pab tiv tas thiab na. Tab tom ua kuv niam laus tus tub Nyiaj vas kawj na, ces tam no ces yog dib dej na. Dib dej ces peb tab tom ib lo nqaub xeem xuam ntawd na. Ces hnub no ces peb yuav noj khev ua txhua yam na, tuaj koom peb na cov phooj ywg na. Soj qab saib na, soj qab saib seb zoo saib npaum li cas na. Noj dib dej qab tiag tiag. Khoom tej nplais tej nplais luaj li no mas ib nplais ib los ib nplais ib los mas qab tiag tiag. Zoo noj qab tiag tiag. Tom lub lauj kaub tod, tom lub lauj kaub tod ces yog ua xam xuam na. Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg na, peb ua xam xuam noj ces cov no ces nej nrog kuv saib na, saib, peb soj qab mus saib seb puas qab npaum li cas na. No ces mus saib kiag tsom kiag tod, tso li tod. No tab tom ua xam xuam na, seb qab npaum li cas na. Tab tom hau, tab tom tooj tis qaib. Tib co kua mas liab ploog xwb na, ntxim qab kawg kiag na. Tab tom npau npau, tab tom yuav tsaws los mus hau noj. Tab tom muab cov zaub rov qab coj los hau rau. Ua lub xeeb su dua puas mas, lub xeeb ces tso kiag ces muag kiag lawm. Ho cov koj mas tseem yuav tau ntev ib nyuag pliag. Ntxim qab kawg na. Hav npoob, zaub caws, nceb, ua tsav yam sib xyaw ntxaws, txhuv ntuj tib si na. Ua ntau kawg, ib lauj kaub puv nkaus ntxim qab tshaj plaws na. Kua mas daj rhuv ntxim qab tiag tiag. Xes xuas, xes xuas, xes xuas, ntxim qab tiag tiag. Niam tais tab tom noj dib os. Ntxim qab kawg, noj dib. Niam tais phua cov dib liab, dib liab loj kawg kiag. Puas qab thiab, puas qab thiab? Qab thiab. Ua, es koj puas tseem muab kheej npaum koj thiab? Ntxim qab tshaj plaws lauj kaub no na. Qab tiag tiag. Muab lub xib coj rau thiab. Rau lub xib rau. Ub, lub xib los ntau npaum li ntawd thiab. Ua yog ib niag taig li os. Hliv kiag mas nyab, hliv kiag mas do mas. Ua yog noj tsis tag li os me ntxhais. Ua, ib niag lauj kaub noj tsis tag li lauj. Peb mas ua qab tiag tiag, tuaj nrog peb noj hmo no. Ib niag lauj kaub, zaub puas tsav puas yam, nyuag zaub caw, zaub txhuv ntuj, nyuag nceb, nim no luj xib, puas tsav puas yam. Tau kom npau rau mam li tsaws thiaj li, thov kom cov ko siav me ntsis tso. Tsis ua kom tag kiag, tsis ua tsis tas ces ib nkim pov tseg xwb. Ub, yog ntoo xwb mas noj tsis tau tag. Qab kawg kiag. Niam tais ua tus chais dib haib tshaj plaws li.